Bueno, se aprecian las soldaduras originales, las barras que arrancó mi padre, miren las de abajo, que son soldaduras normales, originales, y si vamos para arriba están reforzadas, que esas las arrancó mi padre. Ese es el acero que es, ¿se ve? ¿Se ve el acero que es, no? Sí, ¿no? Acero náutico.